No, ngeri kan. Buset. Ini NMAX yang telah dimodifikasi, nggak tahu ini jadi kayak aduh, mumet. Coba hidupin, Mas. Oh iya. Oh, ini awalnya begitu hidup alih fungsi. ini jadi wih, asam. Pindah. Wih. Ini pindah. Dipencet lagi. Oh iya iya iya. Ini ngalah-ngalahin buatan Jepang ini. Ini bisa dilihat tuh. Ngelihatnya juga mumet. Orang ngebul deh. Udah kali Mas ya. Jadi Arduino Selector Switch. ini ya. Sekali pencet satu suara. Ini pindah suara. Oke, Mas. Kenceng banget. Ya, sini ada lagi klakson. Di atas. Kalau dipindah Di atas. jadi klakson. Ih. Oke, udah. Pasang holder. Bagi yang berminat bisa hubungin AK Motor